Emjolweni ndafanga umzwangedwa, ngibuyele emjolweni, emjolweni. Ngqo mfana udlela esikigini sikanyoko, mina ngidlela epletini. Ngithi mfana waseMsinga, nangu umfana waseFrayede ekungqongqozela mfana uthi udlela esikigini sikanyoko. Ngithi mfana akhala buyisela induku elokishini eFryhead. Kugcwele insizwe eMsinga, asiphoxe mfana. Akhale mfana. Mfana ukubiza ngepitbull. Ziningi kabi izinto ongambiza ngazo. Alile mfana ngalokuthi uthi hayi ngeke ngimphendule ukhohliswa abantu. Hey, ziyakhala la kucula umaskandi, la kuculwa hip hop la. Asike enkabini record la. Ziyakhala la. Mfana aphapha mfana ngabe udamatisi. Futhi idlathu uyakuye mfana, futhi idlathu uyakhona eFryhead, ukhala uyaphambili, ufasa umdzidzi, ufasa umdzidzi, ufasa imbobo yokubhosha. Qina mfana ube indoda. Ungaphoxa uMsinga. Akhala. Ziyakhala la. Yimbhekeni ngonilamula ngamakhanda neseybovu. Umdlalo omuhle ngokuqhubeka bafana. Nonto encane phela ayabe nebongo phela, awube nebongo into encane mfana. Hawu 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 hawu. Hayi. Hawu. Mzukulu na umzukulu ngalo cindezisa ubusa ake ekhale nje nathi insizwa ekhale nje. Ekhale ikhombisa umfana uthi uyishinga umfana ishinga la kwabo. Ikhale nje bafana zilile. Alile. Awu ngabe otamatisi. Ngifuna insizwe efana nomashonisa umfana ethi nje the nje mayephuma umfana aphuma shaya waqonda insizwa ngqo, shaya insizwa unjoko. Ngifuna umfana onjalo ongayinqeni insizwa mina ukuthi insizwa ingakanani, indala injani, indala emculweni injani, umfana nje mayefuna ukuqonda insizwa akayiqonde ngqo. Ziyakhala la. Ayikho lento ukuthi umuntu athi hey, futhi yaje lento umuntu ethi hayi ngeke ngizimphendule ngoba ufuna ngimdumise. Ha! Wena wathi ngizobani? Hayi umuntu odumisa omunye la manga usukuyivaka, ivaka vaka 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 vaka. Umculo kamaskandi osho njalo usuke yivaka, usuke yinina, usuke yigwala. Umfana nje mekugcoba ikhona buyisela induku. Ube insizwa ufana noBhanda. Namazi uBhanda. Zikhale nje. Zilile nje ukhombisa ukuthi ucula umaskandi uyinsizwa. Lamula mama amakhanda neseybovu. Akhala nje bafana. Bese ngibonga la kumacingwane ke uanti lo kaMchunu. Ungizwe ukuthi ke bafethu mina nginsizwe ekwazi ukubonga. Yaba nje ukuthi abe inxusa lami angipromote into yami ethi akhala. Aqhubeke yenze okuhle kodwa ngihlela ukuthi ngiyombonga kubo ngoDecember ngamazambane. Azambane tamatisi no anyanisi. Ngibonile ukuthi kuyabongeka lapha kubo ngalezi zinto otamatisi ngama-veg. Thenga la estradini ngami ngokufuxeka le ngokubo le. Yabonga amacingwane uqhubeka mfana uthi akhala. Bonga nje akeyilile nje. Mfana khombisa ukuthi ufasa umdzidzi, ufasa umdzidzi, ufasa imbobo yokubhosha umfana, afasa imbobo yokubhosha. Zikhala. Akhala, alile. Kusho mina ngubhekeni. Sizwe. Babu nje welile. Mina ngishaya kubole mina. Ngiyakudanga nendaba nakuphendula mina anginaqhisa iqala mina. Vele akade ubhekene akaphendula ubhekene. Umuntu unesibindi sokuphendula ubhekene ngabe unesibindi kabi. Ngiyinsizwa. Welele amshaya amkhipha umfazi ezoshwela isidwaba la phakathi kwensizwa zamaskandi amshaya kwandiza iketi. Angimazi ugovozephi la agovoze khona. Insizwa mina. Akhale. Akhale.